Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Sizi yine burada görmek beni çok mutlu ediyor arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi son bölümdeki dediğim gibi bu kediler salatalıktan niye korktuğunu öğreneceğiz. Bir izleyicimiz, daha doğrusu bir arkadaşımız Exman Enver yazdığı gibi salatalığın içinde su olduğu için diye yazmış. Arkadaşlar bu bana pek inandırıcı gelmiyor ama yine de Enver'e çok teşekkür ederim. İnternetten biraz ben baktım, araştırdım arkadaşlar. Uzmanlar bile tam kesin bir cevap veremiyor. Uzman ve veterinerin en azından kabul edebildikleri tek bir nokta var. O da salatalığın bir hayvana benzemesi, yani rengi, şekli kediye bir hayvan siması veriyor. Ve kedi tabii misal yemani yerken daha yeni geçtiği yerden öyle bir şeyin hani oraya gelmesini beklemiyor zaten. Ama birdenbire oradan salatalığı görünce ilk reaksiyonu sıçramak veya korkmak oluyor arkadaşlar. Uzmanların da demek istediği bunu sakın kendi kedinizi yapmayın diyor. Çünkü kedi o yapıldığını unutmaz ve belki bir gün orada yemeyebilirmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizi daha fazla bekletmek istemiyorum. Hep beraber konuşan kediler 4'e bakalım. Ve başla. Bip. Lan oğlum kim dikti lan bu ağacı buraya? Oğlum daha dün yoktu bu ya. Lan ayağıma battı ha. Ana lan düşüyorum. Tutun beni. Lan ağacı götürdü. Koca ağaç yıktı kedi, görüyor musun? Ama burada tabii ki arkadaşlar kedi de suç yok. Bu ağacı oraya doğru dürüst dikmemişler. Sabit dikmemişler arkadaşlar. Yoksa kedinin suçu olabilir mi? İmkanı yok. Nedir ya? Hani bu mu benim hediyem yani? Yok mu? Hediye yok mu lan bu ağacın altında? Ne biçim hediye lan bu? Ne biçim yılbaşı lan bu? Bütün yılbaşı bana buna mı aldınız oğlum? İplik mi aldınız lan? İplik mi aldınız bana yılbaşı boyunca? Bu ne biçim hediye lan? Vallahi bırakıyorum ben bu işleri ha. Evet arkadaşlar, bu pozisyon çok güzeldi. Kedi resmen sinir atıyor. Bana ip mi hediye ettiniz diyor. Bir yıl boyunca bunu mu bekledin demek istiyor yani. Ama kedi de haklı. Kediye insan doğru dürüst bir hediye alır. O ne yahu? İpi vermişler kediye. Ama bence onu orada oynattılar arkadaş. Onun da kesin doğru bir hediyesi vardır. Neyse, devam edelim. Ya bu bizim öğretmen son zamanlarda amma çok ödev göndermeye başladı ya. Oho bu ne ya, Türkçe bir sürü Türkçe, bunu oku bitmez ya. Bu Allah, hayat bilgisi de geldi. Lan matematik de var. Ulan kedi olmak da zor bu devirde ya. Evet arkadaşlar. Bu da iyiydi yani. Hoşuma gitti. Fazla yorum yapmayacağım. Güzeldi, hoşuma gitti. Devam edelim. İsmail, Nuri, koşun oğlum, köyden dayım gelmiş lan. Lan Hiç dayısına da benzemiyor ama. tipin değişmiş ya, bir tuhaf olmuşsun bakayım. Ana! Evet. Kediler çok şahane sıçradı. Daha doğrusu birisi sıçrayınca öbürler de onu gözlediği için onun sıçradığını gördü. Kesin bunun sıçradığı için gerekli bir neden vardır diye hepsi sıçradı. Hepsi dağıldı aynı anda arkadaşlar. Çok güzel. Kim ulan benim yemek kasemin içine su doldurmuş, anlamadım ki. Buna da sıfır. Evet. O ne oğlum? Aynen arkadaşlar. Aynı dediğim gibi. Kedi orada o salatalığı beklemiyordu. Birdenbire salatalık görünce hayvan olabilir diye, misal yılan olabilir diye sıçrıyor hayvan. Aslında yazık, hayvanı korku diyor. Neyse, devam edelim arkadaşlar. Hadi bakalım minnoş dişlerimizi fırçalayalım. Oğlum sahibi kafayı mı yedin lan sen, yürü git. Git kendi takma dişlerini fırçala, o ne öyle testere gibi. Kediyi gene korkutma yani. Kedi bilmiyor çünkü o diş fırçasının elektrikli olduğunu, böyle çalıştığını kedi nereden bilsin? Öyle görünce tabii ilk hareketi yaklaştırmamak. Anlıyorum kediyi. Anam! Oha, timsah ne arıyor lan bizim evde? Boncuk. İşte arkadaşlar, aynı dediğin gibi kedi birdenbire görmediği, bilmediği, ummadığı bir hayvanın arasında görünce ne yapacak? Zıplamaktan başka ne yapacak arkadaşlar? Hadi bakalım yavrum, banyo zamanı. Ne, boncuk mu? Boncuk Lan bunu da- nereye sıkıştırmışlar aradığınız lan? kişiye şu anda ulaşılamıyor. Görüşürüz, ben yokum bir süreliğine, hoşçakalın. Evet, görüşürüz. Kedi çok şahane yer bulmuş yatacak var ya arkadaşlar. Anne! Babam yine çamaşır makinesine girdi. Baba! Çıksana oradan. Lan ne yapıyorsun onun içinde ya?
Baba dönüp duruyor adam ya, Allah Allah. Baba. Şimdi Tamam arkadaşlar. Bu sahneden alakalı bir şey söylemek istiyorum. Tabii ki babası o makinenin içinde değil arkadaşlar. Çünkü bir kedi için makinenin içinde kilitli olmak çok tehlikeli arkadaşlar. Çok büyük zarar görebilir hayvan. O yüzden kesinlikle denemeyelim arkadaşlar. buldum seni aynanın arkasındaki kedi. Aha. Bacağım. Aynayı kırdı. Hey Michael, kedinin kaçmasına izin verme. Ne oluyor la? Deniyorum Jack. Hoppa. Lan bu kedi rüyanızda filmi yakaladınız siz çekiyor. beni. Nereye Görüşürüz girdi bu çocuklar. kedi ya? 1, 2, 3, hop. Anam. Kedi kendi tuzağını kendi kurdu arkadaşlar. Oraya hotlayıp oradan düşüreceği belliydi zaten. Ama kedinin de özellikleri arkadaş. Her zamanki yaptığı işler işte. Ben bir kedi olarak gördüğünüz gibi 4 bacaklı olmanın avantajlarını yolunu yaşıyorum. şaşırmış Arka bacaklarım arkadaşlar. yorulunca yola patilerimle devam ediyorum. Ayakları mı yoruldu? Ne yaptı bu ya? Çok acayip bir şey olmuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada çok küçük bir mola vermek istiyorum. Ve yorum bölümüne girelim arkadaşlar. Bu videoda her zamanki gibi beğendiğiniz sahneyi sormuyorum arkadaşlar. Ve o kediler de sormuyorum. Size istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Yoruma istediğiniz yazabilirsiniz. Misal herhangi bir derdiniz mi var? Veya doğum gününüzde istediğiniz hediyeyi. Fark etmez arkadaşlar. Ben zamanım oldukça her yoruma cevap yazacağım arkadaşlar. Ve sizden isterseniz sohbet de edebiliriz arkadaşlar yorumlarda. Veya okulda derdiniz olursa arkadaşlar çekinmeyin, her şeyi sorabilirsiniz arkadaşlar. Tamam ve direkt devam edelim arkadaşlar. Jack gel buraya. Ben karate biliyorum, benden kaçamazsın. Kelebek gibi uçarım, ara gibi sokarım. Seni Abo. şimdi ısırmak manyağı yapacağım. Pis kedi gel buraya. Şimdi bana bakın kuçular, bir köpek oluyor bunu lan? asla yapamaz. Hop. Evet, öyle bir salaklığı köpek asla yapamaz arkadaşlar. Şşt Tekir. Bugün bilgisayarla oynama sırası bende ha, haberin olsun ona göre. Saçmalama oğlum. Ne oluyor bırak lan? Bugün ya. Aa. Birdenbire sıçradılar. Ay. Hoppa. Allah. Evet. Bu kedi arkadaşlar çok şahane düştü aşağıya. Öyle yuvarlanırsa masanın üstünde kendini her zamanki gibi yerde bulursun. Ahmetcan tut oğlum şu kapıyı da şuradaki lambayı tamir edin. Ne yapıyor lan bu? Ahmetcan kapı. Oğlum kapıyı Kapı tutsana oynuyor oğlum. lan, Kapıyı kapı tutsana oynuyor. Oğlum aç. Allah'ım bu kediler kendilerini yerde bulmayı ne kadar seviyor ya. Aa bak. Arkadaşlar aynı dediğimiz gibi bak kedi normal yatıyor orada arkadaşlar. Yattığı yerini biliyor. Etrafını da yatmadan önce nasıldı onu da biliyor arkadaşlar. Şimdi gözünü açar açmaz önünde salatalığı bulunca sıçraması normal arkadaşlar. Lan yine mi lan? Tamam. O kadar söylüyorum aslında. Benim anladığım kadar idealmiş kedileri öyle yapmak. Ama onu izleyince de duramıyor. Ben bile duramıyorum. Gülüyorum yani arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Oy. Lan bu fare la. Lan gelme. Lan kedi senin görevin fare yakalamak değil miydi ya? Anne evde şey var. Şey var diye. Sincap var. Sincap değil, tavşan var. Ha fare değil mi lan bu? Neydi bunun adı ya? Dur ben bunu hatırlıyorum bir yerden ya. Dur şöyle bir yakından bakayım. Lan gelme yaklaşma. Uy. Uy fare lan bu. Uy fare Hele lan bu, şükür. iğrenç. Hele iğrenç. şükür. Tamam fare en iyisi sen beni görmedin ben seni görmedim. Görüşürüz. Ben Evet. Bu sahne arkadaşlar biraz uzundu ama çok güzeldi ya. Hoşuma gitti. Hele kedi işini beceremediğini yani bayağı belli. en son bu küvete girdiğimde bir şey olduydu ama hatırlamıyorum. Bir timsah Hatırlamıyor vardı, musun? Bir şey vardı burada. Allah yine kaydım lan, beni çıkarın beni buradan, çıkarın beni buradan, çıkarın beni buradan Allah. Evet arkadaşlar. Şimdi benim sevdiğim parçaya gelelim. Ben kesinlikle bu parçayı sevdim arkadaşlar. Kedinin ip hediyesini almasını. Ya. Hani bu mu benim hediyem ya? Evet, Yok o mu senin hediye hediyen. yok mu lan bu ağacın altında? Ne biçim hediye lan bu? Ne biçim yılbaşı lan bu? Bütün yılbaşı bana buna mı aldınız oğlum? İplik mi aldınız lan? İplik mi aldınız bana yılbaşı boyunca? Bu ne biçim hediye lan? Vallahi bırakıyorum ben bu işleri ha. Evet arkadaşlar. Bu bölüm de çok güzeldi. Çok hoşuma gitti. Bol bol güldürdü beni.
İnşallah siz de beğendiniz ve bol bol güldünüz arkadaşlar. Şimdi gelelim bizim videonun sonuna. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bizi takip etmek için arkadaşlar abone olmayı da unutmayın. Bol bol yorum yazın arkadaşlar. Zamanım oldukça herkesin yorumuna cevap yazacağım arkadaşlar. Ve sizi bir dahaki bölümde bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.